Ja myślę, że przede wszystkim to, co najważniejsze, że ledze są przenącone do tego. Wiedzą, że taka droga pływstonie, od tego odwrotu nie ma. Bo wiadomo, każde wielkie sprawy są zwolennicy i przeciwnicy takich rozwiązań. I to jest najważniejsza rzecz. No i też są pewne obawy. Obawy przede wszystkim tego, jak to będzie, jak przyjdą, wlezą, wszyscy myślą, że oni zapłacą po 2, po 5 zł i tak przejdą. Tak nie wiem, my to tłumaczę, ale jak to będzie, bardzo wielka frekwencja na tym spotkaniu. Będą kolejny jeszcze może w grudniu, bo chcę rzec, że przez gmina Siemut 20 km przebiega tej drogi, ale dwie firmy to budają. Jedna do Siemuda bez węzła, tego od Siemuda do Lezena. I to drogi konsultacje też jeszcze będą. Serdecznie na to zapraszamy. I też jest w temku te spotkania temu służą, żeby Ledze, że może czasem jako samorząd pewnych rzeczy też może nie widzimy, żeby coś nie umknęło, no bo to jest bardzo potężna inwestycja, dać inwestycji nie no chyba, że kolej jeszcze do Siemuda wprowadzimy. Co czasa też i myślę. Tak jest, w go co możemy spodziewać, może tak też przyjdzie, ale jak jest ta droga? Co ona tak poprawdza może mieszkańcom gminy Dac? Kuźna droga ku tej rzece, tak? To widzimy, jak Polska je poprzycinono pewnyma drogama, co tam co zacino dzoc. Przez nasza gmina, można rzec, z jednej strony przez Wistrutkę, ale z drugiej strony to kole tego parku Trójmieścika tak przechodzę. Przede wszystkim tak, no i od was wyjachudzistu z Cielna, nie z Siemuda, i wyjechał za 15:07, tak? I był tu 5 minut temu. Jeżeli wiedzmy, tak, patrząc na to, w Siemudze na węzeł, czy w Koleczkowie na węzeł, to my jesteśmy w Gdyni od razu na obwodnicy. Wszystko to łomijemy. To jest jedna rzecz. Druga rzecz to jest kwestia rozwoju. U nas tylko w Siemudze braknie w tej chwili jeszcze gazu. Jak gaz będzie w Siemudze, tak, no to już wiadomo, że będzie taki rozwój, jeżeli chodzi pod kąta pewnie działek, jak w Bojonie, jak pewnie w innych gminach, gdzie są blisko Trójmiasta. Ale mamy większe pomysły tu wspólnie z Radą. Jeszcze chcemy też jeszcze ten czas teraz wykorzystać, żeby dobrze stymulować przede wszystkim przemysł, usługi. Z tego gmina może mieć czasa też pieniądze. Także można rzec, że prawie, że wszyscy dobre strony. Lachy pewnie też jakieś na trzosku i inne rzeczy będą, ale to będzie budowone. To też trzeba wszystkich uspokoić. To my budujemy, my jesteśmy w Unii i nie dopuszczą do tego, że jakieś normy były przekroczone. Że nawet coś było, to i tak będą badania zrobione za 2-3 lata, jak trasa będzie wybudowana i to musi wszystko spełniać. Nie może być lipę. Żadnej samowolci nikt nie będzie robił, wszystko będzie dobrze wezrzało. No to historyczna chwila. Takie. Czy my już znajemy jakiś termin tego? Ja wiedzę, że to nie zależy, to nie jest gminna inwestycja, ale coś, co jest nad nama, ale czy my coś wiemy o tej drodze? Więc tak. Pierwszy etap firma Polaka, która realizuje, która idzie to od Gdyni do Siamuda, już jest złożone, bo to było za projektu wybuduj, przypomnę, że już jest na Zudzie w starostwie złożony cały projekt. Cały projekt z 6 Także praktycznie w tej chwili myślę, że to jest kwestia miesiąca, może pewnie więcej, i ze pozwoleni, może jeszcze w tym miesiącu, i ze pozwoleni wydani pozwoleni do wojewody. Baro flotu nie działają, trzeba przyznać, tak? Także jak będzie pozwoli na budowę, w tym momencie grunty przechodzą na Skarb Państwa i oni mogą je firmę od razu zająć. Firmy mają już przelektowane place, gdzie oni będą sprzęt stacjonować, już są umowy pozawarte, nawet czas węzła już przelektowano, gdzie będą wytworzone kruszywy, asfalt i tak dalej. Także są w blokach startowych, można rzec tak młodzieżowo na stand-by'u. Takie. Także to nie jest taka sprawa, że my są pogodę, ale że jest 100 razy pogodę, my a później coś ustalimy. To za roku w tym czasie, no chyba, że jakaś koniunktura musiałaby sobie nie wiadomo jak zawalec, ale firma mają podpisaną umowę. Grepa karów by musieli zapłacić, gdyby chcieli z tego zrezygnować. Także tu tego nie ma odwrotu i za roku w tym czasie, no niestety pewne będą jeszcze większe utrudnienia. No ale wszyscy musimy to przejść przez te 2 lata. No i według planu lipiec 2021, czyli za 2,5 roku, pojedziemy wszyscy tą trasą kasiewską i ty będzie moment, że wiele ledzy na nowo odkryje i gmina Siemut, i Lezeno po drodze, gdzie łebocią, co tak naprawdę w tej gminie jest i to będzie szansa na rozwój, a jak będzie szansa na rozwój, to będą pieniądze, wpływy, podatki i nasi mieszkańcy będą sobie żyły lepiej. Bo to jest cel, żeby zdobywać pieniądze po to, żeby był dobrobyt mieszkańców. I to idzie w tych drogach. Teraz ja bym chciał zmienić temat. Wójt dostał zaufanie od mieszkańców po tej pierwszej kadencji. Jakie są plany na te najbliższe 5 lat rządzenia gminą?
Przede wszystkim jest to skupione też właśnie przy tej drodze samego dole. Taka inwestycja się nie powtórzy przez następne 10 lat i to trzeba jak najbardziej wykorzystać. Oni nic ma za darmo nie zrobią, żeby była sprawa jasna, ale pewne kwestie, mamy wspólnie z Radą wizja tego, jak to ma faktycznie wezrzeć, co można przy jednej drodze, co przecino, czy można coś dokoptować, my musimy to zaplanować, musimy gdzieś jakiś parking zrobić, my musimy tak drogi dalej zrobić, mamy teraz jedna droga do Węzła, też już mamy cały projekt zrobiony, nawet złożony też na dofinansowanie kolejne. I to trzeba widzieć jako całość, jako taki krwioobieg, który przebiegnie, główno ta aorta, bądź ta trasa jest, ale z boku to musimy już sami zadbać, z rozmaitych funduszy, z naszych pieniędzy, to jest główny cel. Natomiast ku tym planie się roci, jak pójdzie nam tak jak w tamtej kadencji, to ma zrobić wiele więcej niż mieli zaplanowane, to jest rozbudowa szkół 2 kolejnych, rozbudowę 3, za przepłem minister w tej zmianie do oświatowej, że tak rzeka. My rozbudowę 3 szkoły. W tym roku 2019 mamy zaplanowane 2 rozbudowy szkół dalej. Także tu w oświata możemy dalej inwestować mimo wszystko, że tych pieniędzy będzie mniej, bo pieniędzy de facto, 9 klasa, czy można rzec 3 klasa w Odinze. Gmina dziś miała 1,6, to była podstawówka i 3 klasy gimnazjum, czyli było 9 roczników. I gmina dostawała jakieś tam subwencje, jakieś pieniądze. Dziś gmina będzie miała 8 roczników, czyli 1,9 mniej kasę, bo będzie mniej. A całą infrastrukturę trzeba utrzymać, a jeszcze już rozbudowano. Posprzątać, łegrzać, prąd, wszystko i tak dalej. No i mamy ty myślimy, mamy tu wspólnie z Radą myślimy i tu są pieniądze potrzebne z zewnątrz, żeby zdobyć pieniądze, żeby to zapewnić, żeby tyle mieli, bo oni to chcą. Tylko program je bardzo się roci, tam jeszcze można wyjść nawet na naszą nasza strona, kolejne ronda powstaną, tak? Mamy budowlę 4 ronda, kolejne ronda powstaną. W tej chwili koncepcja się kończy w Kuleczkowie, gdzie mamy problem z dojazda, tu na Nowocholeńska ma powstać. Bądźże nowo jakoś, dziękuję jeszcze raz tym mieszkańcom, zaufali mnie, nama, mojemu zespołowi, że chcą dalej nam dać szansę, a my będziemy chcieli jak najlepiej to zrealizować. Oczywiście jesteśmy też o tym, to co w trakcie są działy, bo na szczęście rozmaite rzeczy mogą zaskładzić, ale myślę, że z tym zespołem my jesteśmy w stanie przejść przez rozmaite rzeczy i siamut idzie dalej do przodku. I to plus, że by się udało, siamut idzie do przodku, ty się już przed tej drodze, my też godele, że tu nowi ledze będą są mogli chceć usedliwać z rozmaitych stron, ale myślę, gmina siamut, choćby pieniądze ku wójta, ja to wnioskuję, nie traci kasiepskiego charakteru. No my wiadomo, jesteśmy tak już nauczone, taka kultura kasiewska może nie tak długo jak góralsko, w górach i tak dalej bezpośrednio, nie, ale wiele redaktorów tu też wiele robi też do kasiabizny. My wiemy skąd my jesteśmy, wiemy, że jesteśmy tu blisko Trójmiasta, wiadomo, bo to ziemie kasiewści i nie ta zawzętość kasiewska, tak, ona nam ma potrzebna tu szansę w tym pozytywnym sposobie i wszystkich serdecznie witamy, jak ci wybiorą nasza gmina, czy tu po sąsiedzku jakoś też gmina.